عليكم الإخوان. Alors, faire de la vidéo, on va commencer le deuxième chapitre. Chapitre 2, notions fondamentales de la thermodynamique. Alors, faire le chapitre, غادي نشوفوا بزاف ديال les notions وبزاف كيكونوا في les questions de cours. دونك حاولوا تتبعوا معايا وتكتبوا داكشي. دونك شابيتر ساهل ما فيه والو، مي راه فيه بزاف ديال لي نوسيون اللي خاصنا نعرفوهم، داكوغ، وغادي نبقاو نخدموا بهم حتى في لي زيكزارسيس. واخا كاع ما يتحطوش في لي كيسيون دو كور، راه في اكزارسيس اللي فيه الخدمه ضروري غتلقى شي كلمه هكا ولا شي كلمه هكا. دونك خصنا نعرفوا كلشي، داكوغ. حاجه اخرى اللي كنقولها ديما ديما بقاو تكتبوا معايا، راه اللي ما كيكتبش راه ما غاديش يفهم، داكوغ. مثلا دابا مثلا هاد لو شابيتر فيه بزاف ديال لي ديفينيسيون داكشي. دونك الا ما كتبتيهاش، الا ما كتبتيش معايا، فين غادي تعقل على دوك لي ديفينيسيون، داكوغ. الوغ نبداو premièrement système thermodynamique, petit 1 définition. Alors un système thermodynamique est un solide ou un fluide. دونك سوليد كلشي كيعرفو. لو فلويد، الناس اللي ما قاريينش لا ميكانيك دي فلويد، لو فلويد هو واحد لو كور كي نا با اون فورم بروبر. باغ كونطخ لو سوليد راه عنده واحد لا فورم بروبر، داكوغ. مثلا خديتي واحد الكريستالان عنده واحد لا فورم بروبر. باغ كونطخ لو فلويد يقدر يكون ان غاز كما انه يقدر يكون ان ليكيد، داكوغ. ما عندوش واحد لا فورم بروبر. تقدر مثلا نحطوه في واحد لو سيلندر، نقدروا مثلا نحطوه في واحد لو بيشير، في واحد لو ريزيرفوار، داكوغ. Donc il n'a pas une forme propre. Alors, un système thermodynamique est un solide ou un fluide formé par un nombre extraordinaire de particules élémentaires. Élémentaire. Alors, le système thermodynamique est défini à l'intérieur d'un volume V limité par une surface appelée la frontière ou le paroi. Alors, il est défini à l'intérieur d'un volume V limité par une surface appelée la frontière ou paroi. D'accord? La frontière ou paroi. Donc, مزيان. Tout le reste de l'univers appelé le milieu extérieur. Donc, l'univers, شنو fait? L'univers fait le système thermodynamique اللي كنديروا عليه ليتود ديالنا، ياك؟ thermodynamique plus le milieu extérieur. À travers la frontière,
il y a un échange. Un échange de quoi? Un échange de l'énergie, de la matière et aussi de l'énergie et la matière. من بعد نشوفوا les types ديال les systèmes. Donc il y a un échange de l'énergie بوحدها d'énergie sous forme de travail ou chaleur, travail et chaleur, de la matière et d'énergie et matière. D'accord? Donc عندنا واحد l'univers ياك حنا لو سيستيم ديالنا هو هذا السيستيم. دونك لو سيستيم غنبقاو نرمزوا ليه حتى بهذا لو سين هذا. داكوغ بحال لاصون. الوغ هذا هو لو سيستيم ديالنا، هذا لو ميليو اكستيريور، هذه لا باروا ديالنا ولا لا فرونتيير كتسمى. دونك اترافير لا باروا ولا لا فرونتيير il y a un échange d'énergie, de la matière et d'énergie et la matière. دابا غادي نشوفوا لي تيب ديال لي سيستيم thermodynamiques. Alors, deuxièmement, les types d'un système thermodynamique. Alors, maintenant, le premier type qui est un système ouvert. Un système ouvert. Alors, le système ouvert permet d'échanger l'énergie et la matière avec le milieu le milieu extérieur. D'accord. غناخدو اكزومبل باش تفهموني. مثلا حنا لو سيستيم ديالنا هو واحد ان فير دو لو ولا ان فير، مثلا ناخدو شي حاجه سخونه ان فير دو تي مثلا ياك. عندي واحد الكاس بحال هكا بيان سور فورم سيلندريك، هنايا عندنا لو تي. داكوغ. الوغ حنا ما كاين والو فوق في هاد الكاس هذا. دونك افيك لو ميليو اكستيريور راه غادي تكون ليشونج ديال لينيرجي. هاد سميتو هاد الكاس ديال اتاي راه غادي il permet d'échanger avec le milieu extérieur de l'énergie sous forme de la chaleur et aussi de la matière. Donc يقدروا l'air يقدر يدخل للكاس. داكور. و l'air راه فيه دي بارتيكول، دونك راه هذه كتسمى لا ماتيير. دونك il y a un échange de l'énergie et de la matière باش كيكون عندنا un système ouvert. D'accord. فوالا حنا نرسموها غير صغيره هنايا. هنا مثلا بحال هكا. الوغ الا قلنا مثلا سيستيم ولا لو دوزيام تيب ان سيستيم فيرمي. سيستيم fermé.
Donc le système fermé permet d'échanger le système fermé permet d'échanger de l'énergie avec le milieu extérieur mais il ne permet pas d'échanger d'échanger de la matière. D'accord? Donc, parce qu'on a un système fermé, il permet d'échanger de l'énergie avec le milieu extérieur, mais il ne permet pas d'échanger de la matière. Donc, on a نفس الكاس. D'accord? ونفس الكاس فيه la même chose, فيه le T. ولكن من الفوق نسدوه بشي حاجة. نسدو مثلا نحطو عليه واحد الورقه، ولا مثلا هادوك اللي مثلا باش كتمشي تاخد كافي اون بورتي كيعطيك واحد اللعيبه كتحطها فوق منها. داكوغ. دونك هنا كيتسمى سيستيم فيرمي. بيان لا ماتيير ما غاديش il ne permet pas d'échanger de la matière, ولكن il permet d'échanger de l'énergie sous forme de la chaleur. D'accord. واخا مثلا نصدو بشي حاجه غادي لا شالور مثلا ديال هذاك الكافي ولا ديال هذاك لو تي غادي تنقص حيت كاين ان échange d'énergie avec le milieu extérieur. Le dernier système, un système isolé. Le système isolé ne permet d'échanger ni de la matière ni d'énergie avec le milieu extérieur. D'accord? Donc, le système isolé ne permet d'échanger ni de la matière ni d'énergie avec le milieu extérieur. ناخدو مثلا لو كا ديال ان تhermostat باش كيكون عندك واحد thermostat. دونك واحد thermostat هاد thermostat donc ما كتعطيكش ولا ne permet pas d'échanger ni de la matière ni d'énergie. donc لا حطيتي فيها مثلا كافي غادي تبقى سخونه حيت ne permet pas d'échanger de l'énergie ou aussi de la matière avec le milieu extérieur. D'accord? Donc نرسمو واحد لو طابلو ونعاودو نحطو فيه هادشي. الوغ هنايا عندنا لو سيستيم. ماشي عطاوني لو روج. الوغ عندي لو سيستيم هنايا échange d'énergie. هنايا échange de la matière. قلنا لي سيستيم اللي عندنا لو سيستيم ouvert, système fermé et système isolé. Alors, on double le système ouvert. Le système ouvert, est-ce qu'il permet d'échanger de l'énergie avec le milieu extérieur? Oui. Et aussi de la matière, donc oui. Le système fermé permet d'échanger de l'énergie, oui, mais il ne permet pas d'échanger de la matière, donc non. Système isolé ne permet d'échanger ni de l'énergie ni de la matière, donc non, non. D'accord? Donc خليو عندكم aussi هاد le tableau.
الطابلو بقى بوحدو ما مشاش ماشي مشكل. الوغ شوفوا دابا troisièmement petit 3 équilibre thermodynamique. Équilibre thermodynamique. Alors, un système est en équilibre thermodynamique si, premièrement, ces variables d'état macroscopique ne varient pas au cours du temps. Ces variables d'état, وإحنا دابا في البارتي الجاية غنشوفو شنو هما لي فاريابل d'état. Ces variables d'état macroscopique ne varient pas au cours du temps. Il n'y a, et deuxièmement, il n'y a aucun échange d'énergie et la matière avec le milieu extérieur. Alors, il est سولونا في l'examen شنو هو un système thermodynamique. Donc, le système thermodynamique, si ces variables d'état macroscopique ne varient pas au cours du temps et il n'y a aucun échange d'énergie et de la matière avec le milieu extérieur. D'accord? Alors, كما قلت لكم دابا في هاد la partie غنشوفوا les variables d'état d'un système thermodynamique. Donc, deuxièmement, les variables d'état d'un système thermodynamique. ولا بلا ما نكتبو ديريكتومون ولا نكتبو ان définition ماشي مشكل. Alors petit 1 définition pour définir l'état d'un système. Alors pour définir l'état d'un système باش نشوفوا هذاك لو سيستيم واش كاين في ليكيليبر ولا ما كاينش في ليكيليبر ولا فين كاين. Donc il faut être capable de préciser à chaque instant la valeur numérique de chaque des paramètres caractéristiques du système. Des paramètres caractéristiques du système.
Ces paramètres, ces paramètres sont appelés les variables d'état du système. D'accord? Les variables d'état du système. Exemple, la température, la pression, le volume, la quantité de matière. D'accord, راه بحال اللي كنا كنديرو في الباك الا عقلتو لو سويفي دان سيستيم شيميك. دونك راه بحال هكا هادشي اللي بغينا نقولو في هاد لا ديفينيسيون. Et on distingue deux types de variables d'état. Alors, d'abord, ركزوا مزيان. غادي نشوفوا les types des variables d'état. Le premier type شنو كيتسمى les variables extensives. Alors, les variables extensives, on dirait une petite définition, on cherchera. D'accord? Donc, ils sont relatives au système entier, proportionnelles à la quantité de la matière et additives lors de la sommation de deux systèmes. D'accord? Alors, on va la définition. Donc, انا حتى في لي ديفينيسيون حاولت نجيب دي ديفينيسيون اللي ساهلين وكنحاول نحط زعما دي مو اللي ما غاديش زعما يكونوا كومبليكي عليكم. داكوغ؟ وكما قلت لكم راه في لو كور راه انا ديجا عندي لو كور كنعاود نكتب بالطريقه ديالي ولو كور ديالي وما كاينشي كنجي كنبغي نجي نافيشي لكم داكشي ونبدا نقراه. نون كنبغي نعاود نكتبو باش نتوما تكتبوا معايا. اما الا لقيتو داكشي مكتوب راه صافي غتقولوا صافي بلا ما نكتبو راه كاين لو كور وهادي. داكوغ؟ وتا لو كور ما غاديش نصيفطو لكم دابا تا تكتبوه عاد نصيفطو ولا الحشومه نصيفطو. داكوغ؟ حيت المهم خاصني نصيفطو. واخا الصراحه راه كما قلت لكم راه داكشي اللي كاين في لو كور راه هو اللي كنكتبو لكم هنايا. دونك سي ميو تكتبوا واخا نصيفط لكم لو كور كتبوا حتى نتوما عاد نصيفط لكم داكشي حيت كاينين حتى دي زيكزارسيس وهذاك. دونك ضروري خاصني نحط لكم داكشي. الوغ نكتبوا ils sont relatives au système entier proportionnel à la quantité de la matière et additive lors de la somme de deux systèmes. كاينين الصراحه شي وحدين اللي الله يسمح لهم كيشدوا لو كور ديال شي يونيفرسيتي ولا ديال شي فاكولتي كي سميتو كيحطوه زعما في ليكرون صافي كيبداو يقراو على لي زيتيديون هادي. الصراحه هادي ماشي طريقه ديال الخدمه وديما كنقولها الا ما كتبتيش راه ما غاديش زعما لي زيتيديون يفهموك. دونك داكشي علاش انا كنخدم بهاد لا ميثود هادي وكنعاود لو كور بالطريقه ديالي. اما باش غتجي تنقل من شي واحد ولا هادي راه حشومه الصراحه. داكوغ؟ دونك راه كاينين بزاف كيمشيو يخدموا دي موديول ما هما ما عندهم حتى علاقه بهم ما فاهمينهمش اصلا راه غير كيمشيو كيبداو يقراو طاق يمشيو هادي يحفظوا التمارين وصافي كتحابوا انت راك فاهم وراه ما فاهم حتى حاجه. كاينين دي موديول مثلا اللي كيكون فيهم لو ديسان وداكشي بزاف هذاك ماشي مشكل واخا تاخذ دي زيماج ولا هادي عادي. ولكن باش تكتب ولكن باش تحط لو كور تبارطاجي لو كور مع لي زيتيديون تبقى تقراه الصراحه حشومه ماشي خدمه هادي. دونك نشرحوا هادشي اللي كتبنا بعدا. Donc les variables extensives elles sont relatives au système entier
proportionnelles à la quantité de matière. Donc, les variables extensives ont une relation avec la quantité de matière, d'accord? Ils sont proportionnels avec la quantité de matière. مثلا بحال la masse عندها relation avec la quantité de matière. مثلا le volume عنده relation avec la quantité de matière, d'accord? Soit ils sont proportionnels ولا زعما مثلا كونتيتي د ماتيغ طلعت لا ماس هي اوسي كطلع مي يقدر يكون العكس مثلا كونتيتي د ماتيغ طلعت لو فوليوم مثلا يهبط داكوغ دونك حنا خدينا غير مثال ماشي زعما هادشي بصح حيت اصلا لو فوليوم باش كيطلع راه اوسي لا كونتيتي د ماتيغ كطلع دونك سوا تكون بروبورسيونيل ولا انفيرسومون بروبورسيونيل داكوغ دونك لي فاريابل extensives elles sont relatives au système proportionnelles à la quantité de la matière et additives lors de la somme de deux systèmes مثلا ناخذ exemple وهاد اديتيف انا نشرح لكم شنو هي اديتيف اكزومبل لا ماس لو فوليوم مثلا عندنا واحد لو سيستيم ياك حنا ما سوقناش واش سوليد واش فلويد ما حنا ماشي سوقنا المهم هذا سيستيم ياك دونك لو فوليوم ديالو مثلا 1 لتر و لا ماس مثلا 1 كيلوغرام خدينا واحد لو سيستيم اخر لا ماس ديالو ولا نبداو بلو فوليوم 2 لتر لا ماس ناخدو مثلا 2 كيلوغرام واش واش نقدروا نجمعوهم هاد لو فوليوم مع لو فوليوم نقدروا نجمعوهم في فوليوم اخر ولا ماس واش نقدروا نجمعوها الا جمعناهم بيان سور نقدروا نجمعوهم داكوغ بيان سور نقدروا نجمعوهم دونك نقدروا نجمعوهم دونك هذا سيستيم 1 سيستيم 2 alors الا جمعناهم لو فوليوم غادي يكون هو 1 plus 2 donc il y a 3 litres la même chose pour la masse 1 plus 2 il y a 3 kg d'accord وباش قلنا proportionnel à la quantité de matière مثلا حنا عارفين la quantité de matière شنو هي la masse sur la masse molaire عشان عندنا هي la concentration fois le volume ياك alors سميتو proportionnel الا طلعت لا كونتيتي د ماتيير لا ماس اوسي كطلع الا طلعت عاوتاني لا كونتيتي د ماتيير هنايا لو فوليوم اوسي كيطلع داكوغ اي فوالا حنا نشوفو دابا مازال غادي نشوفو دوطخ شوز غادي نفهمو مزيان هنايا لا كونسونطراسيون ماشي فاريابل اكستنسيف فاريابل انتونسيف وانا غادي نقول لكم علاش فاريابل انتونسيف من بعد وغادي نرجعو ليها Donc d'abord je fais les variables extensives. D'abord, le deuxième type, variable intensive. Variable intensive. Donc je vois les variables. Alors, les variables intensives ne dépendent pas de la quantité de la matière et elles prennent une valeur déterminée en chaque point du système et elles ne sont pas additives. D'accord? Donc, ne dépendent pas la quantité de la matière elles prennent une valeur déterminée en chaque point du système et elles ne sont pas additives. Et elles ne sont pas additives.
donc ne dépendent pas de la quantité de matière. Donc c'est pas proportionnel avec la quantité de matière. Elles prennent une valeur déterminée en chaque point. Donc parce que je connais dans la transformation. Donc في كل point غتلقى مثلا من les variables intensives هي la température. Donc في كل point غتلقى واحد la valeur bien déterminée ديال la température. في كل point. D'accord. هادشي اللي عناو بها. ولا la troisième chose, ils ne sont pas additifs. ما نقدروش نجمعوهم. مثلا ناخذ واحد لو سيستيم ياك كيما بحال ديال قبيله 1 litre le volume 1 litre la masse 1 kg المهم هذا نكتبو بهنا اكزومبل بحال لا température بحال la pression بحال la masse volumique. Donc la masse قلنا 1 kg ناخذ la température مثلا 25 degrés Celsius pression مثلا 1 bar. هذا السيستم. Système 2 le volume قلنا قبيله 2 litres la masse 2 kg la température 30 degrés Celsius la pression 2 bar. Alors donc دابا باش غادي نجمعوهم في un seul système. هاتي نرسم نقاد. Alors في un seul système. donc شنو غادي يكون عندي طابليت دايره داكشي علاش كدير بحال هكا. دونك فوالا هاو دابا مزيان. الوغ دونك قلنا هنا عندنا لو فوليوم لا الا جمعنا 1 بلس 2 دونك هنا درنا لو سيستيم 1 بلس لو سيستيم 2 لو فوليوم غيكون هو لو فوليوم V1 هادي V1 هادي V2 دونك هو 1 بلس 2 يعطينا 3 لتر. La même chose pour la masse. On a 1 kg, donc 1 plus 2. On a 3 kg. D'abord, la température. On a 25 degrés Celsius plus 30 degrés Celsius. Donc, je vais aller à 55 degrés Celsius. Non. Alors, la température, même si je les deux systèmes. Non. باش غادي يكون عندنا لو سيستيم 1 لو سيستيم 2 غادي يمشيو لواحد لا طومبيراتور فين كاينه ليكيليبر. داكوغ هذا هو اللي كيتسمى لو برينسيپ زيرو باش كناخذوا دو سيستيم ياك وكنشركوهم دونك كيمشيو في واحد لا كيمشيو لا طومبيراتور اللي فيها ليكيليبر. داكوغ ما يمكنش نجمعوهم. لا ميم شوز دونك هذه ما يمكنش. لا ميم شوز بور لا بريسيون ما يمكنش ندير لا بريسيون P1 بلس P2. داكوغ نفس الحاجه مثلا باش نعاودو نشرح لكم. دابا نتوما في واحد لا كلاس ياك في واحد لا كلاس سخونه ودابا برا كاين البرد ياك برا كاينه درجه الحراره 8 كاين البرد مع ديك 6 الصباح 7 الصباح كتقراو وسط لا كلاس 15 دوغري سيليسيوس. واش غادي نقدروا نجمعوا لي دو طومبيراتور؟ نو ما يمكنش. داكشي علاش كيتسماو لي فاريابل انتونسيف ne sont pas additifs. D'accord? Ne sont pas additifs. Donc, مزيان دابا مزيانين. دابا si on a واحد la variable extensive sur une autre variable extensive شنو كتعطينا une variable intensive. غناخدو اكزومبل مثلا الا خدينا لا ماس sur le volume اللي هي غو لا ماس فوليوميك. دونك لا ماس فوليوميك شنو كتساوي لا ماس sur le volume. لا ماس variable extensive le volume variable extensive غو غادي تكون عندنا فاريابل انتونسيف. نرجعو ديال قبيله اللي قلت لكم هنايا لا كونتيتي دو لا ماتيير
la quantité de la matière. Il y a la concentration fois le volume. Donc, on élébrite la concentration. Il y a la quantité de la matière sur le volume. La quantité de la matière extensive. Le volume extensive. Mais la concentration intensive. D'accord? Donc, هذه اللي قلت لكم قبيله. ديما le rapport de deux variables extensives qui est une variable intensive. Qui est une variable intensive. Alors, كاينه هذه. Donc, هذه الأولى. دابا إلا كان عندنا deuxièmement si عندنا واحد la variable extensive fois une variable intensive, alors شنو غادي تعطينا؟ كتعطينا variable extensive. D'accord. Donc كما قلنا باش كي تكون عندنا variable extensive fois une variable intensive كتعطينا variable extensive. ناخدو لو كا ديال لو travail. Alors le travail مازال غادي نشوفوه من بعد. Le travail égale moins la pression fois dV. مازال كما قلت لكم غادي نشوفوه من بعد. دابا غير تبعوا معايا باش نشوفوا هاد الشيء اللي كتبنا. Donc la pression عارفينها variable intensive. Le volume variable extensive. Alors le travail غادي يكون variable extensive. Extensive. D'accord. Donc j'espère تكون هاد la partie مفهومة ديال les variables d'état intensive et les variables d'état extensive. Alors نشوفوا دابا troisièmement دابا شفنا les variables دابا نشوفوا les transformations thermodynamiques. Troisièmement, les transformations thermodynamiques. بعيدة جات بعيدة بزاف. Donc les transformations thermodynamiques. Petit 1, définition. Définition. Alors, une transformation est une opération bien déterminée qui modifie l'état d'un système. L'état d'un système. Le faisant évoluer d'un état initial vers un état final. D'accord. Donc عندي أنا واحد لا transformation. ياك كما قلت لكم ديما غنبقاو نخدمو 3 variables: la pression, le volume et la température. Alors عندو واحد la pression initiale, واحد la température initiale et واحد le volume initial. Au cours de la transformation غادي نوصلو l'état final. Donc pression finale, température finale et volume
final. Et volume final. D'accord. Bien sûr مثلا من بعد غادي نشوفوا شنو هما مثلا غنلقاو ترانسفورماسيون ايزوكور. شنو كتعني ترانسفورماسيون ايزوكور؟ هي في انيسيال لو فوليوم كيبقى كونستون. دونك في انيسيال ايغال في فينال. داكور. مثلا ايزوبار من بعد غادي نشوفوا هادشي كامل. دابا غير كنديرو اون جينيرال ديفينيسيون. الوغ دوزيامون غنشوفوا لي تيب دي ترانسفورماسيون. الوغ دوزيامون ناخدو le vert. Donc deuxièmement, les types de transformation thermodynamique. Alors عندنا كاينين بزاف ديال لي ترانسفورماسيون ياك. دونك غنشوفو بعدا ترانسفورماسيون ريفرسيبل و ايريفرسيبل. هنا بعدا واحد الاس ناقصه لي ترانسفورماسيون. الوغ نبداو بترانسفورماسيون ريفرسيبل نشرحوها وعاد ندوزو عاوتاني ايريفرسيبل ونبقاو غاديين كل مره نشوفو داكشي اللي جاي. صا مارش. دونك ترانسفورماسيون ريفرسيبل. الوغ كتسمى ترانسفورماسيون ريفرسيبل ولا ترانسفورماسيون idéale. Donc c'est une transformation quasi statique. C'est une transformation quasi statique et en plus renversable. انا غادي نشرح لكم شنو هي ترانسفورماسيون كازي ستاتيك. et en plus renversable. c'est-à-dire repassant par les mêmes états d'équilibre. En sens opposé. Donc de P en sens opposé, sans frottement et sans dissipation d'énergie. Sans frottement et sans dissipation d'énergie. D'accord. Alors, dans une transformation réversible, le système en équilibre avec le milieu extérieur. Donc, parce qu'on a dans la transformation réversible, donc dans une transformation réversible, le système est en équilibre avec le milieu extérieur. D'accord. Donc on a une transformation réversible قلنا كتسمى aussi transformation idéale. C'est une transformation quasi statique. Transformation quasi statique هي واحد la transformation اللي lente et pour que le système passe par une suite continue d'états d'équilibre infiniment voisins. Donc après غادي ندير واحد définition ديال quasi statique وغادي تفهموها. D'accord. Donc
Cette transformation quasi statique, les variables d'état sont définies dans tous les instants. Donc, et instant, c'est la transformation est lente. D'accord? Voilà. Entre parenthèses. Et transformation réversible, chaque transformation réversible a obligé une transformation quasi statique. D'accord? Donc, chaque transformation réversible c'est une transformation quasi statique. Quasi statique. D'accord? Par contre, mais si il y a une transformation quasi statique, on va dire la transformation réversible. Non. D'accord? Mais c'est pas forcément chaque transformation quasi statique est réversible. Donc il aimerait نكتبوها mathématiquement. شنو نكتبو؟ Transformation quasi statique implique دونك ماشي درت ليكيفالونس اللي درت ليكيفالونس هذيك الساعه غادي نقولوا راه دونك راه تا اي transformation réversible راه quasi statique. Donc transformation quasi statique implique transformation réversible. D'accord? Ou ماشي اي transformation réversible implique quasi statique. D'accord? وهذه شنو نقدروا نقولوا؟ دونك الا درنا لا نيغاسيون غنقولوا اللي درنا لا نيغاسيون دونك الا كانت عندنا واحد لا ترانسفورماسيون نون ريفرسيبل الا كانت عندنا ترانسفورماسيون نون ريفرسيبل هي irréversible implique transformation non quasi statique. D'accord? هادشي ماتيماتيكمون بيان سور هادشي راكم عارفينو باش كتكون عندنا لامبليكاسيون باش كنديرو لا نيغاسيون كيتقلب هادشي نو ترانسفورماسيون نون ريفرسيبل implique transformation non quasi statique. ولكن ما نقدروش نقولوا transformation réversible implique transformation quasi statique. ما نقدروش دونك هادشي فري ياك هادشي فري ولكن غنكتبها اون روج ما نقدروش نقولوا transformation réversible implique transformation quasi statique. Donc هادي ما يمكنش نكتبوها. داكوغ هادي ما كايناش. فوالا دونك دابا شفنا transformation réversible. دابا نشوفو définition ديال transformation irréversible. Alors, quand on a transformation irréversible ou la transformation réelle. D'accord? Alors, définition est une transformation rapide et brutale qui passe directement de l'état initial vers l'état final, à l'état final. Sans passer par
des états d'équilibre intermédiaires. Des états d'équilibre intermédiaires. D'accord? Donc, transformation irréversible, il y a la transformation rapide et brutale كدوز من l'état initial à l'état final directement. ما كيكونوش عندنا des états d'équilibre intermédiaires. D'accord? Et aussi, elle ne peut se dérouler que dans un seul sens. Dans un seul sens. Donc irréversible, donc un seul sens. C'est pas dans les deux sens. D'accord? Alors, les transformations naturelles et spontanées sont irréversibles. Donc les transformations spontanées ou les transformations naturelles sont des transformations irréversibles. D'accord? Donc on va نشوفوا شنو هي transformation spontanée ou transformation quasi statique. Donc transformation spontanée. Il s'agit d'une transformation rapide et brusque qui passe instantanément de l'état initial à l'état final. D'accord? Donc, une transformation spontanée, il s'agit d'une transformation rapide et brusque qui passe instantanément de l'état initial à l'état final. باش كنقولوا انستونطانيمون هي شي حاجه اللي في واحد المده زمنيه اللي صغيره بزاف. داكوغ؟ هذه ترانسفورماسيون سبونطاني. ترانسفورماسيون كازي ستاتيك اللي قلنا اي ترانسفورماسيون كازي ستاتيك راها ترانسفورماسيون ريفرسيبل. داكوغ؟ ترانسفورماسيون بلوتو ماشي نو الا كانت عندنا transformation réversible, donc راه obligé راه هي transformation quasi statique. D'accord? Ou transformation transformation quasi statique implique transformation réversible. Transformation quasi statique. Donc la transformation quasi statique, il s'agit d'une transformation lente donc il s'agit d'une transformation donc il s'agit d'une transformation lente pour que le système passe par une suite continue d'états d'équilibre
d'équilibre infiniment voisin. Infiniment voisin. D'accord? Dans ce cas, les variables d'état, dans ce cas, les variables d'état sont définies à tout instant. Sont définies à tout instant. Donc les variables d'état, chaque instant, نقدروا نعرفوا مثلا la quantité de la matière في كل انستون دازت نعرفوا شحال واش كتنقص واش كتزاد. داكوغ دونك هادشي هادي هي اللي كتسمى transformation quasi statique. كتكون transformation lente, le système passe par une suite continue d'états d'équilibre infiniment voisins et dans ce cas les variables d'état sont définies à tout instant. داكوغ دابا مزيان. دابا غنشوفوا واحد 4 ديال لي ترانسفورماسيون اللي غنبقاو ديما نخدموا بهم في لا تhermodynamique. خصنا نعقلوا عليهم مزيان. Transformation isochore. Transformation isobar. Transformation isotherme. Transformation adiabatique. دونك كيما قلت لكم هادو خصنا نعقلوا عليهم مزيان. دونك ترانسفورماسيون ايزوكور كيكون عندنا في لا ترانسفورماسيون لو فوليوم كونستون. داكوغ le volume reste constant durant la transformation. D'accord? Transformation isobar, la pression est constante. La pression reste constante durant la transformation. Donc باش كنقول لكم reste constante مثلا عندي واحد لا ترانسفورماسيون بدينا بواحد لا température T1 pression P1 volume V1 قلنا لكم transformation isobar. Alors isobar غتكون عندنا T2 V2 وغتكون عندنا P2. La pression P2 غتكون égale à la pression P1. Durant la transformation كاملة la transformation كاملة la pression كتبقى constante. D'accord? ماشي شوفوا حيت كاين فرق ما بين نقولوا la transformation la pression reste constante durant la transformation وكاين فرق اخر مثلا la pression تبدا P1 ياك ولكن في au cours de la transformation مرة طلع مرة هبط مرة طلع مرة هبط مرة طلع مرة هبط وفي ليطا فينال ترجع P1. هادي ماشي كتسماش ايزوبار خاص تكون لا ترانسفورماسيون كونستانت durant la transformation كامله. داكوغ خاص تكون لا بريسيون كونستانت durant la transformation كامله. داكوغ بدينا P1 لا ترانسفورماسيون كامله غتبقى P1. داكوغ من ليطا انيسيال حتى ليطا فينال. داكوغ voilà. Isotherme, la température constante. La même chose. La température reste constante durant la transformation. D'accord? Donc, كيما نعاودو هادي transformation isotherme. كنبدا بواحد ليطا انيسيال au cours ديال لا ترانسفورماسيون كتبقى عندي لا température initiale اللي بديت بها
في ترانسفورماسيون كامله. داكوغ ما كتبدلش. وفي باش كنوصل ليطا فينال لا طومبيراتور فينال كتكون كتساوي طومبيراتور انيسيال. داكوغ هادي ايزوتيرم. كاينه ترانسفورماسيون مونوتيرم ما تقدروا ما تحتاجوهاش، مي مهم غير كولتور جينيرال باش تعقلوا عليها وصافي. مونوتيرم اون فيت هادي كتكون في ترانسفورماسيون ريفرسيبل. هادي كتكون في ترانسفورماسيون irréversible. الوغ في ترانسفورماسيون مونوتيرم كنبدا بواحد لا طومبيراتور انيسيال، ولكن او كور دو لا ترانسفورماسيون ياك او كور دو لا ترانسفورماسيون لا طومبيراتور ما عارفاش انا شحال كتساوي. تقدر تطلع، تقدر تولي مثلا بديت 20 دوغري سيليسيوس، تقدر في او كور دو لا طومبيراتور في واحد لانستون تولي 27، في واحد لانستون تولي 28، في واحد لانستون ترجع ل 26 ياك. ولكن اللي كنعرف انه طومبيراتور فينال كتساوي لا طومبيراتور انيسيال. داكوغ دونك هادي عقلوا عليها. حنا ديما غادي نخدمو بترانسفورماسيون ريفرسيبل، غنخدمو بترانسفورماسيون ايزوتيرم. مونوتيرم غير زدتها لكم باش تعرفوا لا ديفيرونس اللي كاينه. سا مارش فوالا. دابا نشوفو ديرنييرمون ترانسفورماسيون ادياباتيك. ترانسفورماسيون ادياباتيك delta Q, le transfert de la chaleur delta Q égale à 0. Donc le système n'échange pas de la chaleur avec le milieu extérieur. D'accord? Avec le milieu extérieur. D'abord, هاد لي ترانسفورماسيون غادي نبقاو نخدمو بواحد لو دياغرام كيتسمى اكثريا هما كاينين 3 ديال لي دياغرام، ولكن اللي كنخدمو به بزاف هو لو دياغرام دو كلاي-بيرون. كاين لو دياغرام دو كلاي-بيرون، لو دياغرام داماغا ولو دياغرام انتروبيك. مي لا بلوبار دو طون كنخدمو بلو دياغرام دو كلاي-بيرون، مره بلو دياغرام انتروبيك. D'accord? Donc le diagramme de Clapeyron, qu'est-ce qu'on a dit? La pression en fonction de volume. D'accord? La pression en fonction de volume. Voilà. D'abord, نشوفو نحنا نمثلو هاد لي ترانسفورماسيون اللي قلنا في لو دياغرام دو كلاي-بيرون. ها لا بريسيون، ها لو فوليوم. دونك بدينا باش بايزوكور ياك ايزوكور. الوغ باش كنقولوا ترانسفورماسيون ايزوكور لو فوليوم كونستانت، دونك غنحطوا واحد لو فوليوم هنايا مثلا في 1 كيكون كونستانت، دونك لا ترانسفورماسيون غتكون كونستانت. داكوغ هادي مثلا بي 2 هادي بي 1. La pression la pression a été augmentée, mais le volume reste constant. D'accord? Le volume reste constant. Il a quand j'ai dit transformation isobar d'abord. Isobar. هذا la pression, هذا le volume. D'accord? Donc isobar, غادي ناخدو مثلا هاد لو بوين هذا حتى لهاد لو بوين. هذه بريسيون سميوها P1. دونك لا بريسيون ريست كونستانت، ولكن لو فوليوم كيتبدل. هذا V1 هذا V2. هنايا راه ماشي ضروري باش تعقلوا زعما ماشي ضروري غنمشيو ديما من اغوش لا دغوات. نو نقدروا نمشيو، تقدر تكون هذه هي V1 هذه هي V2، نقدروا نمشيو بحال هكا. داكوغ نقدروا نمشيو بحال هكا. دونك هذه مثلا هذه شنو كتسمى؟ الا مشينا الى لو فوليوم نقص كيتسمى كومبريسيون. هذه كتسمى كومبريسيون ايزوبار هي بريسيون كونستانت. وباش كنقولوا كومبريسيون بحال لو فوليوم كينقص، باش لو فوليوم كينقص داكوغ كتسمى كومبريسيون. الا قلنا ديتونت لو فوليوم كيطلع. داكوغ ديتونت لو فوليوم كيطلع. دونك هادو غير هاد لي مو عقلوا عليهم، راه مازال غادي نرجعوا لهم دابا باش تكون عندنا ايزوتيرم ou adiabatique. Donc غادي نرسمو لي دو في دياغرام واحد. لي دو غنرسموهم في دياغرام واحد. هادي اون روج
adiabatique واللي envers isotère. Isotère. Donc la pente ديال adiabatique كتكون هابطة شوية على la pente ديال isotère. Ça marche. Voilà. خدينا واحد transformation خليتها هي الاخرى. Transformation cyclique. Transformation cyclique. Donc la transformation cyclique, l'état initial égale à l'état final. كيفاش؟ حنا نرسمو واحد لو سيكل. مثلا عندي واحد لا ترانسفورماسيون في الاول كانت ايزوبار ياك، شويه قلنا مثلا ايزو ادياباتيك ياك، ادياباتيك عاوتاني ايزوبار، عاوتاني من بعد ايزوكور ياك. الوغ هادي ليطا انيسيال، هادي ليطا انيسيال. دونك في الاول هادي نسميوها ا بي سي دي. الوغ من ا ل بي كانت عندي ترانسفورماسيون ايزوبار ياك، ايزوبار. من بي ل سي ادياباتيك. داكوغ، دونك لو سيكل غادي بحال هكا. من سي ل دي ايزوكور. نو، من سي ل دي عندنا اوسي ايزوبار. من دي ل ا لي ايزوكور، ايزوبار. ومن دي ل ا ايزوكور. دونك الا رديتو البال راه ليطا انيسيال ها هي بدينا ب ا باش كملنا ب ا. دونك ليطا انيسيال ايغالا ليطا فينال. هذا كتسمى ترانسفورماسيون سيكليك. ترانسفورماسيون سيكليك. داكوغ. دونك فوالا كملنا هاد البارتي هادي. باقي لينا دونك هادشي لا بلوبار، هادشي خاصكم تعقلوا عليه. غادي نزيد واحد لا فيديو غادي ندير فيها لا طومبيراتور والترمومتر، غادي نتا هما يشوفوه، ولكن زعما ما تركزوش عليه بزاف، من غير اللي عنده تي بي هو اللي يركز عليه. اما نورمالمون في لي زيكزام ما كيتحطوش. الا تحطوا غادي يتحطوا لكم في التي بي. داكشي علاش قسمت لكم لي فيديو، هذا بوحدو والاخر غادي نديرو حتى هو بوحدو. سا مارش. دونك فوالا كملنا هاد لا بارتي هادي. دابا نشوفو البارتي الجايه في لا فيديو اللي جاي.